Councillor Hugh Jones, please. Diolch yn fawr. Ar tudalen 240 ar 3.4, mae'n dweud na NatWest ydy banker sir. Pam dyn ni'n bancio efo banc sydd wedi gadael sigolion sydd Ddinbych lawr yn drwg iawn? Cos o'n sbio bore yma ar y we, na ma'n ond yn un cangen sydd gen nhw ar ôl yn Sir Ddinbych, a hynny ydy Rhyl. Fi'n gwybod mae Barclays wan yn cael yn Rhuthun, a maen nhw'n cael yn Ddinbych yn reit diweddar, a mae banciau yn gadael bob yn un yn reit fuan. Felly ni cael rhywun wneud rhyw waith. Fi'n gwybod mae costau, ond fi'n gwybod mae HSBC dal yn Rhuthun yma, a mae dal yn Rhuthun. A Ddinbych, sori, yn Ddinbych. Felly cael rhywun wneud rhyw waith bach i ymchwil ydy, efo costau, ydy os ydyn well i'r sir i cadw y HSBC yn lleol, i trosglwyddo pethau drosodd efo nhw, a roedd be hwnna'n yn leverage i cadw y banc yn agored yn Rhuthun a Ddinbych.